Mas panty money, which is push us body, but us foodie body. You better see, cause now my push us body for the food at the bar. The money, sponsor the money bam fadi, the scoops the money. The chats if okay, it's a body money. They keep the place up to date. It's a cast now, me no doubts for one breath. I keep it and I win. Hadi film ne çaldı? Ne çaldı? Earpods owami earpods mahle shem ngingawisa shem wabona futhi wawisa kwinto nje introduction yabo sathi sakumenye la kwaqhamuka umegayi athi ufuna wena so like wangikhomsela ama-airpods wangibuda athi ungawathanza yini kusenjalo kodwa lo munye nje gayi phuma ejele ngafika ngawawisa okay no yakhumbula lo phela wangicela ngayo that's it. Yes, the one with the sweet one. Okay, don't come to from the side. Okay, nice. Hayibo, wallpaper ngumambele. Ha. Yini Hey, ngiyelo. Uthi kanjani for living uyaphanda nje butelani Ngimbonile dayisa ama-drugs. Nemanga Ngiyakutshela dayisa ama-drugs. hayi kushathi angeke ngisamkhulumisa nemanga Wavelelwa amaphara owami. He Tawudibona sis. Asamsilapha endlini owami. Khona nje ngitakontela kona nje ngokudla but I'm lucky I got earpods owami. Ejabula. Elambe fumile angayonyo kwetshwa. Singibane. Wenti magic emasimba bathatha la manqaphu sami. Bafana we magic. Yini yabantu? Nale jam mfana skulu pet Wana pumu pele jami twago pet Pusha spani nema sigo wet Nishuko kumtalu vela kulule Ema sekunje kwa melu kweshe Inyanzale yushuno mongele Aibo gate Nange Wenti yini manje mshini? Say bafethu. Into nasishishise nini lapha ekuseni. Yabona ama magic eflanka ekuseni. Ulisusele neliphepha yalo sebatobona ngani bantu ngoba phela sibesendela ukuthi abantu basibone betekithi sibaruphe sibaseyini ngawo. Ama magic endanga kasiti indzawo ekuseni yalo bangitrabhile labafana akwafika Hayi nalesizaba. unodlala ngathi bakushaye kuno uma ubonakala ethushayo. Siyabona nini nadlala ekuseni bechaya kakhulu akudefla. Yabona ukuthi njani. Awusibona bakushaye kancane lokho mina ngithi kube kumbe bakugwazile. Ekuseni lapha kufike lenkabi lebesikhuluma ngayo lapha. Wena uphunyule njani ngathi udlala ngathi na. Ekuseni kufike lenkabi lapha ngiyona ngisitile. Shazi baba ngathi noma bedubula mina noma bedubula abantu. Inkabi lemnyama leya. Ngiyakutshela sasa. Yafika lapha ngithi ngifuna ukuthatha indvodana yakhe lapha wabaleka nini. Buka nhlavu. Nguyele bekadubule la ekuseni. Ngiyakutshela. Mfana ukuthi vele singena egosini baba. Bafethu. Mara mina kusebengishito ukuthi akuyiwe bamphana seyabona lo mdweli. Awusibali kudla abantu fana toti bengeke usite uma phela afuna sithola info leto sinika imali la. Akeke kusite ngani, ngeke usite ngani ngomabuka nyalo njani la. Wona ube kade sithatha njalo, kade sithatha seswile thina kube bongithi nalenkabe emnyama yeni. Phela ufuna sikhombise babe ukuthi safunga la. Ukuthi sonke isikhathi sohlezi soni. Ngithi boss la, ufuna ube ngithi bongile. Oni nyalo ngoni mina la. Awusibali kuta uphesheka le mfana utaba right. Indlela yokuqinisa egamini ubuyele egamini. Shokuthi ngiyinde ngithengise kule ntwana. Hayi wena sesingakuthetha njalo uma bese yonke egamini. Sikuthengise njalo. Bafethu. Amakamne bafethu ngalokho vele egamini ngiyabambana. Sebuka bese ngiyabambana. Hayi lemvoyeni leni kusebafethu. Uno ekuseni. Uhamba mshita sikhumbula wena. Umjudulibele lo ekuseni. I no longer wanna live like this.
All of my niggas are feeling the pain, pushing the music don't pay. More stress from the gang. Down on my knees, yeah, I kneel and I pray. Kalung pendule baba, shine uklala ngepapa namanzi. Mariposa hamba ngetrans, meaning zadlula neka 40 pounds. Funa ukuvuka ngama cornflakes, living flex. Party like it is my last day with some cute chicks and a gang. Don't wanna be king, I only wanna be free. The music I sing brings cash, fame, hate, love, and some cute chicks. My music speaking gold when I love, never cry, get the mullah, oh my god, the music. Hawu ya wena. Shit, nananga ngisekhona ngithi. Yebo khona ukhayeke. Awu, se. Yini wena athilemele? Sekwenteke ingodi but ayinganalo Asa. Uye esibhedlela. ngithe anga esibhedlela kuphela. Okay, yena manje ukhayeke. Hayi, basi ngicabanga ngamsheki, ngicabanga kuvaya. Okay, asala. Ngoba ngicela futhi asima la. Mhlawumbe umfungile sana. Ubami. Nawe ungathi usima kakhulu. Sengimele ngiphumule manje ekuseni. Phumula ini? Hayi nekuseni ibuhlungu kakhulu lana wathi. Tenti la kakhalelwa. Sizinakekele